You see this video wey dey play for background so. Na that Access Bank owner. Na him body dem dey carry go him village, his son and him wife. Unfortunately, dem kpai for crash of helicopter. If person don kpai, dem no dey talk to who kpai again. Na we wey dey alive, na go dey talk to ourselves. They probably know this, or they just take that risk that day. So one thing with helicopter, when you get lot of money, husband and wife and children cannot be in the same helicopter. If you dey take helicopter today, I go take tomorrow. You take one, me take this. Only you go. Do you know why? Because these things dey happen. According to that guy wey dey play for him wife, that Kobe Bryant wey kpai for helicopter. According to news wey come out, they talk and say, she say she and her husband sit down. Say anytime they wan take helicopter, two of them and the children no fit dey inside. They gats split. It's either you go with one pikin or me go with one pikin. We no go enter the same, all of us. Imagine say that helicopter that day, na all of them na enter. You know wetin for happen? Kobe Bryant and the entire family for perish. Do you see that? This thing wey this man do, this our Access Bank owner, we no know whether he know or he just say, "Oh, nothing go happen that day." Put heir to his throne, his son, for the same helicopter and his wife, basically perish the whole family. We no know how many children he get. You understand me? So very risky. Oga wey dey fly helicopter, abeg. You know say once you don get small money now, you are a millionaire. You put your children, your wife. Don't do it, sir. Madam, don't do it, ma. If you are going with helicopter, only you go with one pikin or you alone. Don't put all your family for one helicopter. Like, it's not a rocket science. So many people wey get money, na wetin dem dey do be that. All of them no dey enter one helicopter because helicopter very fragile to weather, to storm, to basically weather. Helicopter no ye wey be like a tissue paper, mine no hin. When you go don do bang, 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 before you know e don dey ground. E be like say na paper they take dey do the thing. You feel me so? You probably don't know this. You've never think am before. You just feel say nothing will happen to me. See, e don do. No be only you dey pray. No be only you this mother earth love pass. You have to take precaution. Yes. You need to dey use your tongue to dey count your teeth. You no dey need to dey carry your big girl up and down, say you know everything. That's one thing you need to come together with your wife. All of una discuss. Say once we wan enter helicopter like this, in no circumstance, no matter wetin e be, even if na emergency, one person go go. All of us cannot be in the same helicopter. Who go take care of this my estate? People fit dey, but e no fit be like wetin your wife go take care of or your son, heir to your throne, go take care of. You know the waste wey enter this family so. You know the loss wey enter this family. You know wetin people go use this man wealth, money, everything take do. Maybe na his son na be general overseer or so, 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 so. I don't know whether na church. The CEO or so, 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 so thing. And his wife come be CEO or so, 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 so thing. Now they have to all hand over those position, put other people there. Come dey see over am. Like the thing, e pain me. I be say, I no wan talk for this, the way e dey pain me. But I just see this man, like, they carry am, they come, just like, oh my gosh. Wetin I dey talk when I hear am say, wetin e dey think? When you put wife, your first son, and yourself inside one helicopter, what were you thinking, sir? What were you thinking? Even if fire dey enter anywhere, in no circumstance should all of us be in one helicopter. No be helicopter. No be helicopter again. Shey they change am? Helicopter fragile. You know, go check, do research of how many helicopter dey fall in a day. Go. How many incidents of helicopter dey happen in a day? Even someone wey just dey do helicopter, before you know, helicopter don dey inside water. E don crash, e don dey somewhere, e don fall, something don happen. Abeg, if you dey listen to this video, don't put all your family in one helicopter, though, please.